rumah panjai kitai. Ya baka selama aku meri tabi meri basa ngagai semua bala mayuh iya ke ba RR PK YouTube kitai tu ninga ka tampung uhh cherita chemegi tu kitai nyau mangai kediri ba tusun ti ke 16. Nyadi udah dilengka ka ba minggu nyin tadi penatai tuai rumah Sumping ba umai sida ajan udah ka dipadah ka ajan kiya laban seruai iya mutik nyun nadai daya nadai kira bekeni jalai ngerara tuai ku berinau ke berekak nya tadi. Nyau semua sida ke laki begulai enggau Sumping sepiak umai sida mutik udah sampal datai kiya ke magang. Datai dia nadai nemu ngereja utai tak semina nganjung mua mata aja gegenung laban sida enda nemu bekeni deh ngerara seduai nya. Dua iku berinau ke belaya nya tadi nyau enda tentu ngemendar seduai iya baka ke dulu tadi laban engka nya udah sama lelak meh nya kini. Tang seduai iya endang lalu enda badu-badu belaya enggai ngalah ke pangan diri. Nama nya sama bela enggai alah seduai nya tadi. Seduai ke belaya nya tadi nyau bebelat ngagai tebing ai semak penai ba sungai resak nyin. Teba uhh ya hari pan nyau lemai selemai. Chemegi enggau indai iya sereta enggau entua iya santih lalu nurun ngagai penai. Datai dia chemegi lalu mansang ngagai berinau dua iku ke belaya nya tadi. Umas meh seduai belaya enggau pangan diri. Seduai sama udah pedis udah balat bendar bakal. Aku minta kasih ngagai siku ari seduai ke nyaru diri baka laki aku ngalah kediri lalu rari ari tu pulai ngagai menua di empu. Pia ku tudah chemegi bejaku enggau sabar-sabar ba mua seduai dia. Ninga chemegi ke ngerara seduai enggau sabar-sabar dia seduai sama ngetu enda lama. Siku ari seduai nya lalu bejaku. Enda nemu ni bagi iya ke bejaku nya. Nemu ke nya laki chemegi empu ke nemu nya siku orang ke nyaru diri nya tadi. Aku udah ngelah ke diri aku. Aku enda mudah aku. Iya tu ke nyaru lalu deka ngerampas nuan ari aku. Pia deh ko siku nya tadi. Eii burak iya nya iya tu ke nyaru diri iya ke antu deka ngachau kitai. Aku sigi enda nyurut diri ti iya bedau mati. Pia ku Berinau siku ka. Udah nya tadi dia seruai iya sama betunjuk tunjuk baru ka. Udah ke ngetu enda lama tadi sama ngamang ngamang ke jari diri. Nyau kepuas seruai ke sama besangka pangan diri baka nya. Siku ngumbai siku ga antu dia deh seduai lalu betangkap baru deh nya nih. Aaa nya meh tudah chemegi ku jerita wai nyu rerauh nya ba. Udah nya laban iya ka nemu diri nyunda terara ke seduai nya tadi. Iya perlu duduk lalu merap tunggul ke semak iya dia. Indai seduai entua iya lalu narit chemegi ke bukai ke enggai ke kena laban seduai ke belaya nya tadi. Udah nya tadi meda hari nya majak silau lalu berinau dua iku nya lalu enda ulih rara sida iya. Dia deh tuai rumah sumping lalu duduk ba batang ngimbai penai nya tadi. Sumping tu berunding ngiga jalai bekeni iya ulih ngerara seruai nya lalu bekeni mega iya nya tadi deka nemu siku ari seruai nya endang antu tang arung diri nyadi mensia lalu ngaga diri baka berinau. Haa sebedau kitai ninga ka bekeni ku chara iya tu aku minta kita ke ninga da nguji ka pemintar kita ti nyema iya kita. Au tekena ku utai bansa tu. Baka ni jalai kita ngelala siku nya berinau laki chemegi lalu siku nya tadi berinau antu. Baka nya kita nyebut iya ditu neh laban orang nya sigi antu iya nya mali diri nyadi berinau. Ba runding kita au ti kita amat nemu. Sebaka enggau iya ke ditu amat pintar ke tau. Ila ku uhh meri besai terima kasih ngagai penemu kita nya bekeni ku chara iya kitai ulih ngelala seruai tu siku antu siku mensia. Okay kitai mupuk ninga ka cherita tu ke ujung agi. Nyadi. Munyi ku aku tadi dah. Kitai ke dulu ninga ka cherita tu maya berinau Iban nya ke mansang ngagai menua sida Chemegi suba. Ari menua sida iya di Kerangan Pulau Rantau Abau. Ingat kita? Ukai enda iya nya bisi betemu enggau siku orang. Ka sebaka baka mega enggau gamal iya empu belaya enggau iya ba kerangan lebuh maya orang nya tadi ke ka nunu ikan. Maya nya iya meda orang nya benung nunu ikan ba kerangan. Lebuh orang nya tadi meda iya seduai iya pan sama beperening. Tang nyau kepuas seduai iya ke sama beperening pangan diri dia orang nya lalu nangkap. Sereta lalu nyamah iya ke seduai perlu bereka ke ba kerangan dia. Bendar seduai iya belaya dia laban berinau tu ke endang enda nemu takut ke utai. Taja pan iya buruk maya iya agi di rumah suba. Semadi bala tiong nyau mayuh bendar datai bemunyi nggap ba puchok kayu enda jauh ari seduai ke bejamah nya tadi nya baru orang ke. Ngelaban iya nya lalu ngerarika diri. Pia ga ukui iya ke benama Chapan pan lalu ayan mega. Iya. Tang bekeni ku iya tu lagi deh. Datai baru sida tiong tu. Enda nemu meh tau. Orang ke ngelaban iya nya suba enda antu buyu babas iya ke diau dalam kampung di menua nya. Iya tu endang selalu ngachau orang lalu sebarang orang ke ulih kachau iya sigi mati dibunuh iya. Antu buyu babas tu tau mali diri nyadi sebarang utai idup iya baka jelu ke diau dalam babas tauka baka kitai mensia ke deka dikachau iya. Nyadi laban iya enda ulih ngalahka Berinau suba, dia diantu Buyu Babas tu datai baru deka ngachau Berinau tu laban iya deka ngerampas Chemegi. Iya keterubah mali diri nyadi siku nyumbuh iya ke besai bendar besumpit mutik. Tang deh enda muka mukai belaja ke dikena mutik nyumpit nya tadi tak laja ke udah lama. Lalu nadai entu ipuh nyu enda bisa agi ipuh ke lekat ba ujung laja iya tadi nyu enda bisa agi. Nya alai ipuh nya nadai asai ba iya. Iya lalu ngerari ke diri ke dalam kampung kin. Kalai ukui sida berinau ke benama Chapan tadi lalu nitih ke iya. Chapan lalu tepejuh enda tepulai kediri agi ngagai nyumbuh nya tadi. Nyau hari siti udah nya baru datai dua iku orang ke sama sebaka. Sebaka enggau pangan diri baka gamal Berinau laki Chemegi. Siku datai tengah hari lebuh sida Chemegi tu baru deka makai tengah hari lalu siku datai dudi mimit udah sida iya badu makai. Sebedau seruai ke datai bisi dua tiga iti utai ke nyelai dasai ke sida ne. Terubah malam nya dia Chemegi tu endang bisi mimpi kalai iya meda laki iya berinau te berekak enggau siku nyumbuh besai pen penapat-napat. Nya ngasuh Chemegi tu nya tusah endar ati ngenang mimpi iya nya tadi. Lebuh santih nyawa ba penai sida iya sebedau sida makai dia iya tekelincir lalu labuh kai. Datai ba langkau lebuh iya nyembi kain iya ke basah nya tadi dia ari perlu ujan nyala lebuh maya nya. Lebuh sida makai dia pinggai ke suwa ka chemegi ngagai laki iya lalu salah sambut berinau ke ngujung ke pinggai nya tadi labuh ninggang ai basu. Ai nya lalu tepambur lalu mechik mua Berinau. Maya makai nya Berinau madah kediri enggau lembau makai salai nyumbuh laban ba apai tuai orang kalai iya nya ngambi pemenga jelu ku iya ba sungai uhh rusak ba sungai resak din ne ba rumah japang din tadi ku iya madah. Nyundang ngetu ngetu ke belawa ke salai nyumbuh nya alai nyau leju. Nyunggai agi meda salai nyumbuh nya pia ku iya madah. Agi cherita iya naka tu penusah bedau nyadi maya nya. Semadi nyau datai ke siku agi orang baka Berinau enda lama udah nya ke makai nya tadi nya baru sida sebuat nyuna nemu utai ti dikereja agi. Tinyu pandak jaku nyu putus edu. Lebih agi ke turai chemegi ke empu laki tadi. Ni siku ari seruai nya ke laki iya. Belaya meh berinau dua iku nya tadi udah nya seruai iya nyau sama bela betunjuk-tunjuk siku ngumbai siku, siku ngumbai siku ngachau pangan diri. Nyaru diri nyadi antu. Nyadi diatu ninga kitai pulai baru ngagai batang cherita tu tadi au. Tuai rumah Sumping agi berunding ngiga jalai dikena iya mutarka penusah iya nya. Iya nya ku ngasuh kita berunding sekali ke penemu kita sebaka enggau ngi iya tu lagi. Utai ke ngasuh runding iya sekut sereta kalut iya nya sema Temu ni iya ke bagi seruai nya ka antu. Baka ni iya muru nya deh. Kada ke iya nya deka ngerari kediri deh. Nyema ka pe iya rari kada enda datai baru ga ira lah ngachau berinau tauka orang bukai. Pia ku runding Sumping. Nya alai ku iya sapa ari seduai ke nya ka antu enti iya temu sigi enda tau enda dibunuh ngambi ke iya nya enda ngachau orang agi. Tang ulih ke enda iya nya dibunuh pia aja baka dipantap dipalu tau ngena chara bukai. Udah nya tadi meda ari nyau deka enda dipeda utai da nyau silau endar. Dia mutik lalu bejaku. Uji uji kitai sama bela ngidup ke api ngambi ke utai ditu terang agi. Hari tu nyau ka melap pia ku mutik. Didup kitai api enda mih nya ngasuh seruai badu belaya pia ku saut bala bukai ke sama datai ngulu sida iya ari umai sida sumping sepiak nyin. Amat ku utai deh nyau ngar mutik. Idup ke api dulu ku Sumping nyaut sida iya. Ninga Sumping nyau setuju enggau penemu mutik ngasuh ngidup ke api nya tadi dia sida lalu ngidup ke api nih. Laban utai ke rangkai nya alai enda lama udah nya api pe nyau idup. Nyadi api nya idup tadi. Mau endar. Ka enda remau. Tak tenaka pemau iya. Udah nya tadi uji ambi magang dan kayu ke sebelah nisi sungai nya. Iya kena empa api. Tak reda magang tugong ke ba api nya. Pia ku Sumping madah ke bala iya. Nama deh udah nya tadi sida perlu ngambi semua dan kayu enggau batang kayu iya ke udah mati sebelah tisi sungai nya. Iya ke agi idup meh iya lebih agi iya ke begantung ba atas ai nya tadi iya kena dempa api suba. Bisi deh sekeda kayu laban kena tentu deh peda iga agi idup meh kedua nya tadi. Semua deh tetak deh pantap sida magang lalu deh tugong ngagai api ke iya. Nama deh udah nya api nya pan tenyu mau bendar udah nya. Tenyu berandah laban api ke makai tugong uhh panduk nya dia tadi menua nya dia ba penai nya dia sida sebuat sama agi bediri bekedegir dia. Berinau dua iku ke bereka nya tadi agi majam meh nya enda jauh ari api ke terang berandah nya tadi. Ke bendar seduai iya endang enda ulih bediri agi. Seduai iya sama udah rebah tegali semak tisi batang kabang. Aaa hari penyu lemai selemai ngingit penyu munyi lemai hari. Hari nya bisi beribut lemai maya nya. Api agi mengkang nyadi. Pia ga terang. Bendar menua nya dia tadi laban api nya ke nyu mau amat ditubung ke sida iya pia ga asap iya tadi enda nemu agi nyu belambuk laban kayu enggau repuk batang ke ditabak sida kia. Kai nya semachap nya tak barang kayu ke bisi dia sigi tak ambih dambi sida iya tugong sida iya ngagai api nya tadi ni enda tenyu tampak terang tenyu berasap meh nya dia tadi nyu belambuk asap. Benung sida iya ke agi bekesindau bediri dia tadi lalu kedua bisi nya nyau duduk lebih agi tudah chemegi ke agi mengkang rerauh nyabak. Tang nyawa iya nyu kerarau nyu raguk ba pendar tudah tuai ke nyabak sehari-hari nya. Dia sida tak tekenyit meda chapan tak datai nih ngagai sida kiya. Gamal chapan nyu enda temu tunga agi nyu bakal bisi telih sebelah tubuh iya. Iya ke datai nya tadi endang bejalai nyu ke jingka tudah tuai. Meda chapan nya datai tadi dia tudah mutik lalu merap iya lalu nyium chapan. Chapan chapan kumbai kami udah mati deh chapan. Nya nuan datai nya pedis amat tuan deh nya dereka antu nya tulung chapan ni bagi iya ke tuan nuan. Pia ku tudah mutik chemegi lalu merap chapan enggau sabar-sabar. Chapan gigit lalu bunuh mantu pengachau kitai tu. Pia ku tudah Chemegi bejaku enggau Chapan. Udah iya ngelengka ke Chemegi, dia deh Chapan nya lalu ngengar lebuh iya nya tadi merening agi berinau dua iku agi belaya nya tadi. Ketup Chapan ketup. Sebarang sapa seruai akan tu. Idup ke tuan deh chapan. Ku tudah chemegi bejaku enggau chapan. Chapan perlu nyalak sereta ngengar. Iya deka amat merening siku ari seduai nya tadi. Asap majak melap laban ke nyau dipuput sida iya. Sebarang ke ngiga dan kayu enggau sebarang ke ngiga utai kerangkai dia. Kena ngidup ka api nya tadi majak meh sida sebuat iya enda ngetu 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 nugong ka kayu. Nyau ke lama lama udah nya dinga ka anu siku ari seruai nya tadi terlalu tebatuk batuk. Ku siku ari seruai nya tadi. Lama agi balat agi gia batuk. Dinga nyau demuh nyau demeram. Puput balat agi api nya awak kasap iya melap ngagai seruai iya belama pia ku Sumping. Ninga nya sida lalu muput api nya tadi balat agi. Nya masap iya tadi. Nyu petang melap berinau dua iku ke berekak nya tadi. Nyu nadai dipeda seruai iya kena balut asap ke dipuput sida nya tadi. Puput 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 anang ngetu ngetu kita muput nya. Tabak mayuh agi ke kayu nya dia, ku Sumping. Kira umas iya pengelama deh nya dinga kenu iya ke batuk nya tadi telalu merengung deh. Dinga utai tak merengung diumba ke munyi nyawa orang ke nyemunyi nyawa orang ke bekuruh tinduk malam dia sumping lalu beguai guai mansang ngagai seduai ke belaya nya tadi ba tisi batang kabang. Maya nya hari nya udah salah kelala kira ke maya ke dikumbai orang nya tadi kira ke Achuk mata munyi ku orang meh nya. Ari nyudah salah kelala maya nya nyudah silau endar. Sumping lalu tepeda ke siku ari seduai nya tadi udah bebali nyadi nyumbuh. Iya kendang berinau laki chemegi sigi udah nepan ba dada nyumbuh nya lalu nyekak rekung iya. Sumping lalu ngangau ke sida iya. Iya ke bediri dia, sida perlu datai ke iya lebih agi ajan seruai mutik. Jampat ke kitai nya iya udah temu sapa bagi ke antu. Sapa bagi ke mensia. Uji tarit umbuh nya jampat agi tapak ngagai api nyin. Awak ke retung pa api pia ku Sumping bejaku. Nama da sida perlu narit berinau Iban iya ke tisi ka ke tisi ke lalu da bai sida iya ngagai semak api ke benung idup ne tadi. Chemegi lalu belanda ke mua lalu merap laki iya, iya ke endang nyau penuh balut darah sebelah mua sebelah mata nyuna selitan tubuh tudah berinau laban baka labi telih. Sida sebuat perlu ngirit nyumbuh nya tadi peda pun besai amat pun. Enda besai ari kitai mensia. Nya meh chapan enda kakang lalu nyala sereta ngigit nyumbuh nya tadi. Endang te dela ke sida penegar iya ke ngigit nyumbuh nya. Nya meh ku jerita nyau pecah mata nyumbuh nya tadi digigit chapan. Nyau datai semak api baru sida iya terang bendar meda pemesai nyumbuh nya tadi. Amat nyu lasu pala iya. Taring iya ari atas dua iti ka bulih mesai tunjuk indu kitai mensia. Maya nya nyumbuh nya bedau mati laban iya luput aja. Nyau enda dapat engkebut agi. Taja pia, iya agi ulih ngerising ke ngeli iya lalu agi baka ke deka ngelaban sida. Tang nyau enda dapat agi iya nya tadi. Meda baka nya dia sumping lalu mai sida iya sama nanggung nyumbuh nya lalu ditapak ke sida ngagai api ke benung mau nyadi nya tadi. Nya meh iya nyu nyerauh. Mata iya nyu tepelut dilah nyu nyelur. Nyawa iya nyu rerangap. Iya nadai daya agi laban ke udah luput tadi. Kayu pan lalu majak ditambah ke sida ngagai api nya tadi nyau ngasuh api nya mau agi. Nyau kelama-lama udah nya tudah nyumbuh nya pan sekali agi nyerauh lalu mutus ke seput iya. Iya lalu getak-getak lalu sekali agi kenu iya nya nyerauh tadi kira ke madah diri parai meh iya. Udah iya gegetak nya tadi enda ke kebut agi uhh lalu mati meh iya nya tadi. Nya meh tudah tuai nyu angus nempa api. Sida sebuat sama enda memunyi ngemata ke nyumbuh nya ke nempa api nya tadi. Kira sebatang ruku mudai nya. Dinga kenu lalu meletup perut iya pecah nih. Peda kenu nyut pambur utai pansut ari perut iya. Aaa sida sebuat endang nadai ati deka ngambi bangkai nyumbuh nya ari api laban tuai rumah sumping enda ngasuh. Kapa iya enda mati retung dia. Angus nyadi abus enggau tulang tulang iya pia ku sumping. Jerak asai udah beduan kitai, ku iya. Sida bukai sama enda memunyi laban uhh lama diri sida sebuat ngibun bangkai nyumbuh ke ditunu sida nya tadi. Ku jerita kira ke nyau deka tengah malam baru tubuh iya lalu angus amat arai dep peda agi. Keba nya baru utai nya dia. Uhh. Nyau udah retung amat amat bangkai nyumbuh nya tadi nya baru sida iya mulai kediri ngagai langkau sunga pulau buah ari atas penaik nya tadi. Ya nya alai uhh bala kita ke mending ke cherita tu. Diatu ku pulai baru ngagai tanya aku ba pun cherita tu tadi. Kalai ku ngasuh kita nyangka dalam ati kita baka ni tuai rumah sumping mutar kelaya berinau dua iku nya. Siti agi tanya aku iya nya ni ari seduai nya ka amat berinau mensia. Iya ke dulu datai tauka iya ke dudi datai. Nyadi ba senentang tanya tu ari semua uhh saut ke diterima aku. Mina iya lebuh maya pansut ba radio tau ukai maya diatu laban kita bedau bisi mansut ke komen kita. Tang aku tu tadi mulai ka uhh cerita tu lebuh uhh maya iya ba radio suba recap iya baru nyuh aku orang. Udah nya tadi semina siku aja madah ke iya ke dulu tadi nya iya kenang amat berinau. Tang iya nadai madah ka nama kebuah iya nanya munyi nya. Semua kita ke bukai endang madah ke iya ke dulu nya, nya meh berinau antu. Nya alai terima kasih ngagai saut kita nya iya ke betul magang. Tang ba tanya ti kedua nadai siti kena sangka kita. Saut kita salah laban iya enda setipak enggau utai ke nyadi nitihka cherita ke dipadah ke orang agi aku ditu. Mayuh kita ngumbai sumping deka nguji seruai nya tama ke dalam butul. Sebarang sapa ari seruai nya tadi ulih tama ke dalam butul nya meh berinau antu laban kitai mensia. Enda sigi enda ulih ngenama kediri ke dalam butul. Enda pia ko. Tebal agi utai ke disebut kita nya endang belalau ka siti bup cherita ke benama Chemegi Charut Aki iya ke dichelak lalu dikeluarka Borneo Literature Bureau suba ti enda salah ingat aku ditulis uhh Mister Jupong Sajai. Amat pan cherita tu sama ngenang siku indu ke benama Chemegi Charut Laki tang tusi orang siku-siku ke ngingatka cherita itu enda sebaka enggau pangan diri. Indah enda baka cherita beji deh ke nangga ari patah titi enchepung purang. Amat pa cherita beji tu endang ngenang pengawa beji kelia ke deka niki ke langit ketegal ke deka betemu enggau Petara. Tang dini endur menua alai chemegi tu alai cherita tu amat nyadi. Nadai orang sama sepenemu enggau pangan diri. Bah nya ga cherita chemegi charut laki tu tadi deh. Ba cherita ke ditulis Mister Jupong Sajai dia laya seruai tu enda tentu salah ingat aku asai uhh diputuska Tuan DO. Ke ngasuh seduai iya tama ke dalam butul. Tu nyu tuan DO mutus ke laya seduai iya. Ya. Aku enda tingat ke sapa nama laki Chemegi ba cherita dalam bup tu. Laban aku ari seduai nya tadi siku ari seduai enda sigi antu. Ulih menama kediri ngagai dalam butul. Tuan DO pan lalu nechal butul nya lalu udah nya nating butul nya ngena batu lalu dibuai ke dalam lubok. Asai ke baka nya cherita nya sepi aku. Au minta ampun ti pengingat aku salah. Jangka aku kada ne bisi kita ngembuan bup nya deh. Chemegi charut aki nya. Aku semina aku macha cherita tu agi maya pemerindang kelia ooh agi taun enam puluhan. Nya alai peninga laban sangka kita nadai siti betul aku pan enda mega ulih meri kita upah ukai enggai. Tang laban nadai kena siku dah cherita tu bedau apus nya alai enda mending nya alai kita enda enda mending ke tampung iya minggu dudi ba tusun ti ke 17. Ya ditu nya nyumbuh hantu ke nyaru diri nya tadi nya parai. Iya nya bisi utai ngalah ke iya. Nama utai nya dah. Aku nanya kita. Nama utai ke ngalah ke iya nya dah. Tau. Okey, ba tusun ke 17 nya ila kitai ninga ke nama kebuah iya nya nyau tebatuk-batuk. Lalu alah udah nya ngujung ke iya nya tadi lalu lembut tulang enda dapat ngelaban agi. Okey, mupuk aku ka sekali tu ba tusun ti ke 16 tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita. Sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Bejuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.